hangin ah Zomite i kithutuak man ahi hi. Halleluiah. Bang hang ahi thu hong gen thei ka hiam cih leh Zomi North America in khap um kei leh hong gen thei lo ding hi. Halleluiah. Mailam hunah no zong kei bangin nidang ciang na ngen ding uh hi. Khangnote hanciam ding hi hang cih. Kei kong gen ding pen Zomi history and Zomi this time cih. Tulaitak Zomite tangthu le Zomite tulaitak i dinmun tuhunte kong gen ding a, bangbang le i biak Pasian om vive ahih manin ah, tuni a start ahih manin ah, Piancil mah pan Lai Siangtho mah tawh pan hi ngiang cih, Lai Siangtho kong tel. Piancil a lian 1 a neu 27 pan 28 hong sim ding hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian in lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah cipha in tampi pha un. Leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungta khempeuh tungah ukna nei ta un, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tan ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hang ahi Lai Siangtho hong teel sese ka hiam cih leh, Pasian in amah tawh kibang a ei mite thupha hong pia in, ganhing, leitung ganhingte tungah ei ukna thupha hong pia hi. Tua ahih man mah bangin ah ei mihingte in ah mailam hunah ei a dingin ah minam khat i hihna tawh i gam, i lei, i minam, ei lei i ki-uk theihna nading zong hanciam ding manpha mahmah hi cih hi in ah Lai Siangtho kong teel. Hunte tuate sut to leng, tua kong gen teng bekbek zong sut leng pen nai 3 bang a kigen thei ding hi in ah, ahi zongin ah Zomite tangthu kong kaihkhawm themkhat sim ding a, Zomi i pu i pate pen AD 1420 kimin Cinnuai Zogam ah na tung uh a, Zomite i kiciaptehna pen Vafual tawh kiciamteh in i ki-itna tuni dong i khahsuah kei hi. A no nihna, Zomite Adam suan le khakte i hi ngeingei hi cih kei i upmawh Lai Siangtho sungah i pu Adam suan le khak i hi hi hang cih kei i upmawhna kong teel hi. Tua ciangin ah Zomi nam sungah kamsang khat i nei a, i Zolai hong bawlsak Pu Pau Cin Hau ahi hi. 1859 December kha 28 ni-in piang hi. A lina kong teelna, hih Pau Cin Hau in ah lai hong bawl takin ah, ahi hangin ah Khup Topa Joseph Khup pen 1908 kum in ah Hakha hong tung in ah, 1910 kum in ah Tedim hong tung in, 1913 kum in tua i zat Zolai, Tedim lai ci ding hi a, Zolai ci ding hi a, Zomite lai ci ding hi a, tua hih kong sim kong zat pen hong bawlsak ahih manin i Pu Pau Cin Hau lai pen tuni ciang kizang kei napi in ah international kizang zo nai lo hi cih. Hi in ah hih bang a hong gen ka hiam cih leh, minam khat hi leh lai i neih kul, ngam i deih leh minam khat in i nam lai i zat zong a kul ahi hi cih. I Pu Pau Cin Hau lai zong i zat lo a, ei Khristiante in ah simmawhsak lo a, i mi sung pan a kamsang khat ahihna tawh zahtaksak a, Zomi sung pan a lai piang ahih manin, nidang ciangin i tangthu kisut leh Zolai a nei hong bawlkhia amah hi cih i kizasak hi. Tua ciangin ah Zomite US i tun pen 1948 kum in ah Reverend Hau Go na tung hi. In ei Zomite i tam tun pen 2007 panin ah 2011 sung teng in ah lutpi in lut, i lut ziahziah a, i minam makai, ngam makaite in ah a bulpi na sik uh ciangin a tung thei pan hi hang cih zong a kizasak phapha leh, in i minam i ngam makaite in hih bang a na sem in ah, en US i tun ciangin ah i gam i lei i puah hiam, i zun hiam, i it hiam cih zong mimal khat ciat in internet pana hong en hi ta leh, online pana hong ente hi ta leh in, US gam sunga om hi ta leh, gam tuamtuam a Zomi makaite nasepna a ngah nekha a omte in ah i ngam le i zun ding zong tua hong zasak ing. Tua ciangin ah Zomite i kipawlnapi hih dial hong piankhiatna ZRO, Zomi Reunification Organization, Zomi pawlpi pen 1993 kumin kiphutkhia in tuni ciang Pasian in hong panpih hi. Hih dial i zat theihna dial mawkmawk hi loin International Zomi Dial hi cih zong mipi in a i zak dingin ah, a kizasak phapha leh biakna tuamtuam hi ta leh, pawlpi tuamtuam hi ta leh, ahi thei leh Zomite in ah dial mawkmawk na bawl nawn kei un. I mipite dial tuh mai-ah na kunsak nawn kei un cih zong a kizasak hi hang. Tua ciangin ah Kawlgam sungah tulaitakah i dinmun maw, nidang lai-in ah ZNC, ZCD, 914, tua zong tuni ciang 914 i din zawh, i minam min tawh party sungah lut a, Hlutdaw sung na lengah tu zo i hih manin, tua hun beisa kum 4 sung a sepna tung uah zong i gam sungah nasepna lianpi tampi hong nei uh in a ngah i mu hi. Mailam hunah Zomite in ah i hanciam semsem ding, Zomi leitung bup a om khempeuh in ah i minam party mah tawh i pan ding zong a kizasak le a kihanthawn hi a. Zomi i pu i pate in ah pawipi li na nei in ah, nambat khatna Khuado pawi October kha in na nei in, nambat nihna Silthawm pawi April kha in na nei in, nambat thumna Meivah pawi May kha in na nei in, nambat lina Zomi Nam Ni February 20 ni pawipi i pu i pate in li na nei ahih manin, tulai khangthakte in ah i pu i pate ngeina, i Zomi ngeinate hanciam in, pawi a om ciangin i nasep i silbawlna pan awptekin hih i pawipite limtak a i bawl zawh ding, i pu i pate nung zong i zuih zawh ding tua hanciam tek ni cih zong hih Zomi North America khap pan a kizasak hi a. Halleluiah. I biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuhun Zomi dinmun, chet nihna kong gen dingah Zomi this time. Tuhun Zomi dinmun maw. Tuhun ciangin Zomite leitung bup ah kipawlna BWA hi ta leh, NGO hi ta leh, full membership i ngah hi. Halleluiah. Hihte i biak Pasian in thupha hong piakna ahi hi. BWA ah member i lut pen 2007 kum July ni 6 in Zomi Baptist Church of America in hihte BWA ah i tuiphum kipawlna hong lut in, tua khit ciangin a nih a thumna United Nation NGO ten zong Zomi National Council of Myanmar, ZNCM te zong hih full member i ngah tak ciangin makaipite na kithei in June kha 18 ni, 2019 ni in ah hih tulaitak i dinmun ah leitung bup tawh kizopna Zomite zong a kihel zo hi hang cih zong thangah huai mahmah le lungkim huai mahmah hi. I pu i pa khangah leitung kipawlna kipawl zo loin a tam i kipawl kum pen tu kum hi cih zong i theih tek ding. Tua khit ciangin ah tu kum mah in BWA ah member Zomi Convention of Myanmar July 11, 2019 ni in full member mah hong ngah uh ahih manin, hih biakna bata hi ta leh, a leitung thu a political vai hi ta leh, mi khempeuh tawh i kipawl theih leh ei a hampha hi lel a, mi khempeuh tawh i kilem kei leh ei a hamsia hi lel hi. In i biak Pasian in i thunget i thum i taute hong za hong dawng in ah, tu in ah leitung bup kipawlna NGO hi ta leh, BWA hi ta leh, full member ngah i hih manin khangnote in tha ngah huai mahmah le i minam a ding, i gam a ding sep huai mahmah hi cih a kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah tulaitakin ah, tulaitak tuhun ci mawk kai ciang ka thulu a maw. Tulaitak a idol vaite pawl Facebook vaite pawl ahi thei leh, khangnote in idol vai khawng a thei lo om nai na um uh leh, khetsit na en ziau leu cin kitel mahmah hi. Hin hih idol tawh ei buai zen ding hi lo a, idol ah a khatna ngah ding kituh ding hi zaw hi cih zong a kihanthawn phapha hi a. Ka tawpna dingin ah, Paikhiatna lian 14, 21 le 22 hong sim hi ing. Hih banga hong sim ka hiam cih leh, Mosi in a mipih Israelte gualzawhna San Tuipi a kan tanpihna Lai Siangtho sim ding a, tua tawh kong man ding hi. Tua ciangin Mosi in tuipi tungah a khut zakin, zak hi. Topa in zan tawntung nisuahna huihpi hat tawh tuipi mut gawpin, tuipi pen keu-in bawl a, tuite a kikhen hi. Israel mite tuipi laizang leikeu tungah pai uh a, amau taklam le veilam ah kawm bangin tuite om hi. Halleluiah. I simkhiat Lai Siangtho Mosi bangin i mipih, Zo mipihte hi taleh, i pawlpipih mipihte a ding hi taleh, i sanggam i u i naute tungah hih Mosi bangin Pasian in thupha hong pia in hong zat nadingin i biak Pasian in i vekin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.